Hola amiguitos, estamos con un nuevo video para ustedes y espero que les guste. Y esta vez les traigo este video de que se va a tratar de los nuevos ítems que ha sacado Free Fire del llamar al airdrop. Para los que no saben qué es el airdrop, bueno, yo creo que casi todos lo sabrán, pero el airdrop es como esa cajita que cae del cielo cuando así que cae y te traen ítems, sí. Pero aquí te caen solo para ti, no para nadie más. Solo tú lo puedes coger, o sea, tú lo llamas. Solo tú lo puedes hacer, no otras personas. Tienes que comprártelo para que lo puedas hacer. Bueno, y aquí tenemos al, ¿cómo se podría decir? Como aquí a la derecha. Este aquí que lo tengo yo, que pero todavía no se puede usar, que está ahí cargándose. Ese es el airdrop. Si ese es, hay que llamarlo. Por si se llama llamar al airdrop. Pero bueno, también ha salido otro ítem como oh, fuck. No quiero pelear con nadie, la verdad. Se fue. Bueno, se fue la men. O el men. ¿Qué hijo de...? Lo matamos. Bueno, lo maté. Vamos a ver qué tenía. Creo que ese fue el que la pendejita que cayó. Creo que era una chica. Pero otro era un hombre. Pero what the fuck. Bueno, no importa. Vamos a esperar que cargue el airdrop porque para enseñárselos no quiero cagarla, así que no me quiero meter hasta ahorita con nadie. Vamos aquí no me quiero acercar mucho al agua esa de eso que explota, pero aquí cualquiera me puede mandar a la puta. Perdón por la palabra, pero es la verdad. Ahorita la gente se ha hecho, se podría decir pro. Cuando yo jugaba eran horribles. De verdad, amigos, de verdad. Me quedo con la pendejada esta. Las famas no me gustan, amigos. Dejen en los comentarios si a ustedes les gusta la fama, porque a mí ni peda, fuck. Venga así. Hijo de puta. ¡Wow! 50 de daño. ¿Pero qué? Pedo, o sea ahora me está timbrando. No importa. Bueno, me creo que ya mucho espero de ustedes, así que lo voy a dejar mejor un cortecito y cuando ya esté les pongo para que ustedes van a quedar aquí como maricona. Porque no creo que nadie me mate. Chingados. Ahora sí. Nos vemos allá, amigos. Sí, quitamos algo. Bueno, amigos, ahorita casi me cagan. Así que tuve que seguir corriendo como maricona. Y bueno, vamos a intentar. Venga, papito. Papita. Sí, 30. ¿Dónde viene? Oiga. Y me drop. Oh, ya viene. Véngase. Eso, ¿cuánto va a matar esta pendejada? Venga. Eso. Y eso, a ver qué me da. Ahí está. Vamos a ver. Gracias. Gracias, pero no va a intercambiar. Bueno, amigos, pudieron ver que este es el airdrop que uno llama. Es una pendejadita. Pero bueno, no importa, la gente lo compra, así que no podemos jugar a nadie. La gente su dinero, así que no importa. Bueno, amigos, hasta aquí el video. No es cierto, le tengo que enseñarle ahora la fogata. Pero va a ser muy rapidito y vamos allá hasta la fogata. Bueno, amigos, ya está la hoguera, solo le falta un poquito y hoguera ya se puede usar. Ahora sí, vamos a probarla. Bueno, la vamos a poner aquí. Y me han dicho que cura, creo. Sí, cura.
Pero solo cura, no sé qué más nos dará. Creo que el escudo no, eso que nos da. Creo que nos cura como en Fortnite, jiji. Vamos a ponerla. Aquí. También nos da escudo. Pero me imagino que será, no se acaba tan rápido, me imagino que durará un minuto, o no. ¿Qué carajo? Bueno amigos, espero que les haya gustado el video. Si fue así, pueden darle un buen like y suscribirse. Y nos vemos hasta la próxima. Y subiré Free Fire. Y espero que les guste. Y me quité vida con ese carro para ver si curaba de verdad bastante. Pero como pendejo no me quité tanta vida, solo me quemé. Y bueno, lo desperdicié. Nos vemos hasta la próxima. Y subiré más Free Fire. Chao, chao.